Qala fa akhadhani al-istiqlalu min sa'ati, maka mondhut nèdhâ ka kaulâ al-istiqlalu ponapa mardhika, bebas. Dhâmmang, ya'ni. Min sa'ati, dâri bâkto ka'dinto, dâri bâkto kaulâ. Faqumtu, maka jâgâ kaulâ, wa masyaitu, bân ajhâlân pasèra kaulâ. Wa qala, bân adhâbu pasèra èngghi Abu Sa'id Al-Kharras, "Baqitu ihda asyrata sanatan ataraddadu min Makkah ilal Madinah." Teptep pasèra kaulâ è dâlem 11 ara-ara taon, ataraddadu, hal car-kancar pasèra kaulâ dâri Makkah ila Madinah, wa min Madinah ila Makkah, dâri Madinah dâ' Makkah. La ara Makkata wa ara Rabba Makkah. Ta' nèngalè pasèra kaulâ Makkah dâ' Makkah, bân nèngalè pasèra kaulâ Rabba Makkah dâ' sè pangèranna Makkah. Ghi' ara Rabba Makkah ka'dinto, tantoèpon hadir. Ya, bânnè bâk ngatèla' secara hakikatan. Nèka mustahil. Ghi' secara hakikatan, ghi' bahasan ghi' Nabi Musa ghi' kalau bisa hakikatan. È dâlem kaodi'ân dhunnya ta' mampu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka khilaf baina Sayyidina Abdullah bin Abbas wa Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah ta' kèra, ta' kèra ngolat. Karena Allah adhâbu, "La yubsirul absar wa huwa yubsirul absar." Maka jelas. Dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas bhunten ngolat. Kalabân ayat sè èjellassaghi, ya, tentang bahwa Nabi Muhammad ngolati dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan ka'dinto bisa ètakwil. Manabi ta' èberri' èdhi bi' Allah. Ghi. Ghi maksodda bânnè mustahil bahasana. Sulit akal ngoca'aghi bahwa beliau nèka è attas Nabi Musa alaihissalam. Fama sahha li minhu nafsun. Maka ta' sahha li èkandi' kaulâ minhu dâri ka'dissa' èngghi ara Makkah wa ara Rabba Makkah, nafsun ponapa abâ' kaulâ. Fama sahha li minhu nafsun. Fama sahha li minhu nafsun. Yakni, kan la ara Makkah, kaulâ ta' ngatèla' Makkah, wa ara Rabba Makkah, sè èkatèla' Rabba Makkah, Pangèranna Makkah. Fama sahha li minhu nafsun, ta' dhi' ras-bârâs. Pagghun dâ' nèka tok, ta' toman. Iyâ, rasan. Falamma kana ba'da dzalika, maka samasana bâdâ ba'da dzalika, samarèna ka'dissa' kajhâdhiyân, tara'a li ba'dul jinni. Mapaddhâng li untuk kaulâ ba'dul jinni, pasèra satengngana jin. Wa qala Sa'id, bal qala li, bân ngoca' ba'dul jinni li, èkandi' kaulâ, "Ya Aba Sa'id, ya Abi Sa'id, qad wallahi rahimtuka." Ongghu-ongghu wallahi demi Allah. Rahimtuka, ampon bellas sapa sèngko' ka bâ'na. Min kathrati tirdadika, dâri bânnya'an ali-balina bâ'na. Bellas nèka nèser, ya. Wa qad hadarani syi'run. Bân ongghu-ongghu hadir nèka dâ' sèngko' syi'run, ponapa syi'run. Engko' pas senneng terro aghâbây syi'ir ka kakè. Fastami', maka ngèdingngaghi bâ'na. Atihu fala adri min atihi man ana, siwa ma yaqulun nasu fiyya wa fi jinsi. Atihu ala jinnil biladi wa insiha, falam ajid khalqan atihu ala nafsi. Atihu, atihu taha, yakni sesat, posang. Posang pasèra kaulâ. Fala adri, maka ta' onèng kaulâ, min atihi, dâri kaposangan, man. Pas man dhinèng pasèra ana kaulâ. Siwa ma yaqulun nasu, salaènna bhârâng yaqulu sè ngoca' an-nasu sapa bânnya' manossa, fiyya, dâlem kaulâ, wa fi jinsi, bân jenis kaulâ. Atihu, posang pasèra kaulâ, ala jinnil biladi, ing attas jinna bânnya'-bânnya'na dhisa, wa insiha, bân manossa nèka bilad. Falam ajid khalqan, maka ta' nemmo pasèra kaulâ khalqan dâ' makhluk, atihu, sè posang kaulâ, ala nafsi, ing attas abâ' kaulâ. Kaulâ posang. Ya kan, sè kaulâ ati ka'dinto ajunan Allah kabbhi. Ngatèla' manossa. Yakni, ciptaan Allah. Sè koca' ngoladi Allah ka'dinto bânnè ghi' hakikatan. Ngatèla' manossa. Lo' paddhâng manossa nèka pon la taha, posang, gamang. Sè èkatèla' kabbhi ajunan Allah, langngè' sè èdhâddhiyâghi Allah, anu kabbhi, kabbhi dâri ajunan Allah kabbhi. Nèka èkoca'aghi, "La ara Makkah wa ara Rabba Makkah." Faqala Abu Sa'id, maka adhâbu Abu Sa'id, faqultu, maka ngoca' kaulâ lahu èkandi' jin, ba'dul jin, "Isma', ngèdingngaghi sampèyan, ya man la yuhsinu yaqul, hi orèng la yuhsinu sè ta' bisa mabhâghus, man yaqulu, ollè ngoca' man, in kunta tasma', lamon bâdâ pasèra sampèyan, tasma'u panèka ngèding pasèra sampèyan. Aya man yaral asbaba a'la wujudihi wa yafrahu bit-tihid daniyyi wa bil unsi, falau kunta min ahlil wujudi haqiqatan la ghibta anil akwani wal arsy wal kursi wa kunta bila halin ma'allahi waqifan, tusanu anit tidhkari lil jinni wal insi." Aya man yara, hi orèng, yara, sè ngatèla' man al asbab, dâ' bânnya'-bânnya' sabâb, parantara, a'la wujudihi, dâ' palèng tèngghina bâdâna man. Wa yafrahu, bân bhunga pasèra man bittihi kalabân kaghâmangan, kaposangan. Ad-dani sè èna wa bil unsi bân kalabân arsa nyaman. Falau kunta, maka lamon bâdâ sapa bâ'na min ahlil wujudi hakikotan panèka dâri ahli sè bâdâ hakikotan kalabân hakikotan, la ghibta, maka yaktèna ghaib sapa sampèyan, èlang sampèyan anil uqali dâri bânnya'-bânnya' alam, wal arsy bân arsy, wal kursi bân kursi, wa kunta bân bâdâ sampèyan bila halin kalabân tanpa sè angalèng, èlèng-alèng, ma'allahi asartana Allah, waqifan, panèka sè neng-neng, yakni neng-neng kalabân Allah. Tusonu èrèksa sampèyan anit tadzkari dâri èsebbhut lil jinni kadhi jin wal insi bân manossa. Kakè ta' tao ngoca', mè' ghi' enga' ka manossa. Kan siwa atihu fala adri. Engko' ta' tao minatihi dâri kaposangan ghellâ', siwa ma yaqulun nasu fi wa fi jinsi. Kèng karo sè kabâdâ manossa arèya nyamana anu, ghi' enga' ka abâ'. Pas èdhâbuwâghi, ya man la yuhsinu yaqul, kèdingngaghi. Aya man yaral asbaba ala wujudi. Bâ'na ngatèla asbab nèka palèng tèngghina. Polana posang, polana dâjâ pas. Wa yafrahu bittihi dani bil unsi. Ajiyâ kebahagiaan jiyâ parkara mabâ' èna. Mungkin lakar kakè ongghuwân la asambhung dâ' ka ajunanna Allah hakikotan. La ghibta anil akwan. Bâ'na ta' ngatèla ka alam kabbhi nèka. Sè èkapolong kabbhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' bâdâ sèttong akidah wahdatul wujud. Wahdatul wujud, sèttong sè bâdâ salaèn kabbhi nèka padhâng ajunan Allah kabbhi ka'dinto. Nèka sala. Bisa bhender ketika ètafsirraghi dhingngaghi ghi' bhuru. Ngolatè dâ' ka kaju, Allah sè dhâddhiyâghi. Manossa bi' Allah sè dhâddhi. Nèka sè èmaksod ngolatè Allah. Bânnè ngolatè Allah secara hakikotan. Sè èkoca'aghi kalabân, sapa nyamana, Syekh Siti Jenar. È dâlem Indonesia èkoca' Syekh Siti Jenar lambâ' èkoca'aghi, Allah bâdâ neng tang kapèng, Allah bâdâ engko', engko' Allah, engko' bân lain semacamma, nèka ta' bhender. Bân ka'dinto ta' patot èkoca'aghi. Tapè sè èkamaksod aghi ka'dinto, sakabbhiyânna sè èolatè neng è alam nèka enga' dâ' ka ajunan Allah. Nèka sè èkamaksod aghi. Bânnè wahdatul wujud sè èkamaksod aghi ka'dinto sè biyasa. Wa qala Ruwaimun ibnu Ahmad, bân adhâbu pasèra Ruwaim ibnu Ahmad, "Hadartu wafata Abi Sa'id." Hadir pasèra kaulâ dâ' wafat Abi Sa'id. Wa huwa yaqulu, bân dhinèng Abu Sa'id yaqulu, panèka adhâbu pasèra Abu Sa'id fi akhiri nafsihi, dâlem akhir nyabâna ghi Abi Sa'id. "Haninu qulubil arifina li dzikri wa tadzkarihim waqtal munajati lis sirri." Adirat ku'usun lil manaya alaihimu fa ughfu anid dunya ka ighfa'i dzis sukr. Fa ajsamuhum fil ardi tahya bihubbihi wa arwahuhum fil hujbi tahtal ula tasri. Fama arrasu illa bi qurbi malaikihim wa la arraju an massi bu'sin wa la durri. Haninu qulubil arifin, dhinèng rinduna bânnya'-bânnya' atèna orèng-orèng sè arif billah, ila dzikri, dâ' ka adzikir. Kerrong dâ' ka, wa tadzkarihim, bân èsebbhut kabbhi ghi arifin waqtal munajati, è bâkto tor-mator lis sirri kaangghuy lis sirri, èkandi' sirrin, rahasia, wa'-duwa'an, tor-mator wa'-duwa'an. Nèka langsung dhâddhi khabar, haninun. Haninun qulub. Khabar dâri mubtada sè haninun, panèka. Ajelasaghina, rinduna orèng arif dâ' ka dzikir, dâ' ka enga', nèka bâktona tor-mator dâ' ka Allah, nalèkana wa'-duwa'an. Udirat ku'usun lil manaya alaihimu fa ughfu anid dunya ka ighfa'i dzis sukr. Udirat, èatorraghi. Ponapa bânnya'-bânnya' gelas. Ghi èlèng-lèngngaghi, èatorraghi. Lil manaya alaihimu. Lil manaya kaangghuy monaya. Al monaya manabi bâca'anna ka'dinto maniyah, maka ka'dinto matè. Manaya. Bâdâ al-maniyah nèka matè, al-maniyah nèka matè, al-muniyah, keinginan. Lil manaya èkandi' bânnya'-bânnya' patè, alaihimu ing attas kabbhi arifin, yakni pan para' matè, ku'usun lil manaya, gelas kaangghuy matè. Fa ughfu, maka èpaloppa pasèra kabbhi al-arifin, anid dunya, dâri dhunnya, ka ighfa'i dzis sukri, akadhiyâ èpaloppana orèng sè mabu'. La ta' enga' ka dhunnya. Fa ajsamuhum fil ardi, pan la para' èpamatèya nèka, la ta' enga' ka dhunnya sakalè. Tadâ' sè èkèkanè dhunnya nèka. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika sèdhâna pas èdhâbuwâghi, "Ar-rafiqal a'la, ar-rafiqal a'la." Pon la sambung kalabân alam ar-rafiqal a'la. Fa ajsamuhum, maka dhinèng bânnya'-bânnya' bhâdhânna kabbhi al-'aisyin fil ardi, è bhumè tahya panèka odi' wa ajsamuhum bi hubbihi kalabân cinta dâ' ka Allah, wa arwahuhum bân dhinèng bânnya'-bânnya' errohna kabbhi al-'arifin fil hujbi neng alam mahjub, neng alam hijab, neng alam kadhâng tahtal ula, è bâbâna katèngghiyân pangkat, tas di ajhâlân ponapa arwahuhum tahtal ula, yakni è bâbâna al-ula, katèngghiyân sè èmaksod ka'dinto, semma' dâ' ajunan Allah. Fama arrasu illa bi qurbi malikihim, maka, atau fama urrisu, atau arrasu nèka harkat. Maka ta' dhâddhi arus, ta' dhâddhi amantan, ta' dhâddhi senneng maksodda. Kabbhi èngghi al-'arifun illa bi qurbi malikihim, angèng kalabân semma' dâ' ka sè ngandi' kabbhi èngghi al-'arifin. Wala arraju bân ta' ongghâ pasèra kabbhi èngghi al-'arifin an massi bu'sin wa la durri, dâri nyèddhing katasayan bu's, kamodorotan, wa durri bân kamodorotan. Kasangsara'an, bu'sin kasangsara'an, la durri bân kamodorotan. La ta' anu, pon, la ta' nyambung èuji, sangsara, napa bân laèn samacem, la ta' dhâddhi ongghâna, karena mereka kabbhi sèttong paè' manèssa, cuman manabi sè senneng ka'dinto manabi semma' kalabân Malik, sè ngandi', yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, paè' nalèkana jhâu. Jadi, mereka hidupnya neng è dhunnya nèka sambungan dâ' ka ajunan Allah. Nèka bab muraqabah. Ghi, kaulâ bân panjhennengngan bisa bayangaghi ketika Kè Mursyid lambâ' bân ngajhi ka'dinto tello arè sebelum sèdhâ, ra'-bârâ' sèdhâ ka'dinto. La ta' enga' dâ' ka anu, sè èkaènga' nèka nangès polana abâ' dâlem sommor omor ka'dinto polana ta' enga' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ngajhi dâpa' dâlem bab muraqabah. Ngajhi dâlem bab muraqabah, ghi sè ajelassaghi tantoèpon Kè Syamsuddin, orèng sè ahli muraqabah, insyaallah. Ala kulli hal. A'id alaina min barakatihim, ya arhamar rahimin. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.